Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman. Ini kita adakan sudah ada tuntunan dari ulama-ulama salaf. Kalau pangada nang kada caya, aku aja kada caya gurai maulidan to, ada dalilnya kada ada kah? Itu kada caya. Amun kada caya dalilnya ada. Nah, hari ini kita bahas sedikit mengenai perihal bagaimana tanggapan ulama mengenai maulidnya Nabi, khususon yang diadakan di bulan Rabiul Awal. Ini bukan acara mengarah besar, ada contoh udah mulai bahari dah. Ada contohnya itu. Siapa yang berkata, siapa yang mengomentari mengenai maulid khususon di bulan Rabiul Awal ini? Sayyidunal Imam Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu anhu. Sebelum kita membahas perkataan beliau, kita perlu tahu siapa Imam Jalaluddin As-Suyuti. Kenal lah pian Imam Jalaluddin As-Suyuti? Kenal apa kada? Sama, benar tahu juga. Pian kada tahu ulun, kada tahu juga. Cuma tahu di ngaran, gitu nah. Tahu di ngaran, tahu di sejarah, tapi kada pernah melihat kayak apa orangnya. Imam Jalaluddin As-Suyuti ini seorang imam yang dilahirkan di kampung Suyuti. Suyuti itu ngaran kampung. Jadi karena beliau alim dinisbatkan kepada ngaran kampung. Suyuti ngaran kampung. Jadi karena sidin orang alim di situ disambatai Imam Suyuti. Kan kayak kita juga kan masyhur di Banjar-Banjar deh. Bila guru-guru terkenal tuh jarang rajin ngarannya nang terkenal. Ngaran Banua lebih terkenal. Guru Sekumpul, Guru Danau, nah, ngaran daerah lah yang terkenal. Guru Banjar, Guru Gerobak, nah macam-macam
ngaran anunya yang terkenal nih. Kenapa make nih? Storing terus. Anu ulun berdiri ini kah jadi storing yo. Cuman berduduk nah. Inggih. Nah, ada malingit lagi. Nah, cek. Jadi beliau dilahirkan di kampung Suyuti. Suyuti itu mana andakannya? Di negara Mesir. Andakannya di negara Mesir. Lahirnya beliau sekitar tahun 840-an lebih. Wafatnya beliau tahun 900-an lebih. Kada ingat ulun pasnya apabila. Pokoknya beliau ini ulama, lahirnya abad ke-8 sampai wafatnya di abad yang ke-9. Berarti tuha benar umur sidin tuh lah. Kalau disebut di sini wafat sidin tahun 911 Hijriah. Lahirnya 849. Lahir 849, wafat 919. Berapa tuh umur sidin, hitung seorang lah. Nah, Imam Jalaluddin As-Suyuti ini ulama besar madhab Syafi'i. Beliau kealimannya, kewaliannya kada diragukan lagi oleh ulama-ulama sedunia. Kitab-kitab karangan sidin jumlahnya sampai 500 biji. Karangan kitab beliau, di antaranya yang masyhur yang kita kaji di pondok, Tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain termasuk karangan beliau. Masyhur 500 karangan kitabnya, luar biasa. Nah, beliau ini mengomentari masalah maulid yang diadakan di bulan Rabiul Awal. Tatkala ada orang batakon lawan sidin, innahu su'ila an amalil maulidin nabawiyyi fi syahri Rabiul Awwali ma hukmuhu min haitsu syara'. Ditakoni orang sidin mengenai amalan maulid Nabi yang diadakan khusus di bulan Rabiul Awal. Ma hukmuhu min haitsu syara'. Apa hukumnya menurut pandangan syariat agama kita? Ditakoni orang kayak itu. Wa hal huwa mahmudun aw madmum? Apakah perkara ini dipuji dalam agama atau dicela? Wa hal yusabu fa'iluhu aw la? Apakah yang memperbuatnya dapat pahala atau kada? Ini pertanyaan orang. Wahai imam, apa komentar pian mengenai maulid Nabi yang diadakan di bulan Rabiul Awal? Apakah menurut pandangan agama ini baik atau dicela? Apakah berpahala nang menggawinya atau kada? Wal jawabu indi, kata beliau, jawaban di sisiku, anna asla amalil maulidi, sesungguhnya isi atau asal pokok atau isi daripada acara maulid alladzi huwa ijtima'un nas. Satu, nang ada di dalam maulidan itu ceritanya orang ngumpulakan manusia. Ini dulu nah, acara maulidan pasti nang berkumpul di dalamnya manusia. Bukan binatang nang berkumpulan. Manusia nang dikumpulkan nih manusia. Manusia ini siapa? Orang makhluk yang paling mulia. Kalau inya mulia lebih mulia daripada malaikat. Statusnya manusia, tapi kalau nya hina bisa hina lebih daripada binatang. Nama antara ini ngaleh bian. Orang-orang ma antara ini sarang bengaleh itu bang. Ma antara tadi bang. Bilanya mulia lebih mulia daripada malaikat. Bilanya hina lebih hina daripada binatang. Di dalam acara maulid dikumpulkan manusia. Wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an. Di dalam acara maulid ada orang membaca sedikit daripada Al-Qur'an. Ada kada tadi? Ada baca laqad ja'akum, mungkin tadi baca qori kita sudah membaca wa ma Muhammadun dan seterusnya. Ada pembacaan Al-Qur'an. Wa riwayatil akhbaril waridati fi mabda'i amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam acara maulid itu ada pembacaan riwayat hidup Nabi. Ada kada tadi? Ada, maka maulid azab yang dikarang Syekh Muhammad Al-Azab. Sudah diceritakan kisah Nabi, cuma kita kada paham bahasa Arab bang. Lu kada ngerti ya, makanya wadah kita bila acara nak ini lalu ada penceramah. Nah tujuannya penceramah itu diantaranya menjabarkan apa yang dikisahkan di dalam maulid, diantaranya kan itu. Cuma kada kawajib beritaan sebagian yang dikisahkan. Summa kemudian
yumaddu lahum simatun yakulunahu. Kemudian diadakan hidangan. Mbah Tuntong kan baca riwayat Nabi, diadakan hidangan. Yakulunahu, mereka makan bersama. Mereka makan hidangan itu. Wayang sorifun, lalu bulikan. Itu aja isinya maulidan tuh, itu aja. Min ghairi ziyadatin ala dalik. Tidak ada tambahan daripada itu, kata beliau. Jadi intinya, jar Imam Jalaluddin As-Suyuti, orang bamaulidan tuh isinya satu, nusia atau kumpulan. Dua, ada baca Quran. Tiga, ada baca riwayat Nabi. Ada baca pujian kepada Nabi. Habis itu makanan, bulikan. Tuara isinya. Kan ada lebih pada gitu. Apa komentar beliau mengenai ini? Maka beliau mengatakan minal bid'il hasanah. Ini termasuk bid'ah yang baik, kata beliau. Allati yusabu 'alaiha sahibuha. Yang mana orang yang memperbuat ini pasti diberi Tuhan pahala. Karena ini digolongkan bid'ah hasanah. Bid'ah yang baik, maka pasti ini nang menggawinya bapahala. 5, kenapa ya maka berpahala? 5 fihi, karena di dalam acara maulid min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada pengagungan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa idharil farahi wal istibsyari bi maulidihi syarif, dan ada apa namanya, menampakkan kegembiraan, kahimungan dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kesimpulan daripada komentar Imam Jalaluddin As-Suyuti bahwa acara maulid ini, kata beliau, mendatangkan pahala. Insya Allah acara maulid yang kita gawi seperti ini mendatangkan ridhonya. Jangan ragu-ragu lagi, jangan ragu-ragu pian. Apakah acara maulid ini ada dalil atau kada? Ada. Sudah dituntun oleh ulama di abad ke-800 menuju ke-900-an Hijriah. Sudah ada tuntunan. Kalaupun ada yang menyalahkan acara maulid, ada yang membid'ahkan acara maulid, itu ulama-ulama hanyar. Pian caya lawan nah hanyar kah caya lawan nambah hari kah? Nah hanyar ini kan di TV Bang Solnya. Ini maulid hada, ini maulid bid'ah. Pelaku-pelaku maulid ahlud dhalalah semuanya finnar. Ayo, maka kesimpulannya orang yang melakukan maulid semuanya masuk neraka. Ini nang dilanggar-langgar ini masuk neraka beritaan. Dipadahkannya napian caya nangin toka, caya lawan komentar ulama nang tahun-tahun dahulu toka, tahun bahari-bahari. Jelas kita percaya dengan komentar ulama-ulama terdahulu. Caya lawan nang bahari kita daripada nah hanyaran bangsul. Nah hanyaran bangsul ini orang jadi salahkan. Kayak inya aja nang pembujurnya sorangan. Bid'ah terus. Ada tahu urusan. Pokoknya bila baca maulid nih masuk neraka jadinya. Maka pas benar nang mendengar nih orang hahanyaran bisi ilmu, bah cucuk guru yang ini jar. Ini nang sahih nih pendapat nih. Bamaulitan nih masuk neraka. Kenapa? Cucuk ada nama lawanakan. Inya pamalar, pas banget dalilnya masuk neraka. Jadi duit kada keluar. Pas benar nih tangkurannya rasuk. Ada kita nih kada caya dan kakak itu marah orang mahapak bamaulitan, marah orang menyambati bamaulitan bid'ah atau macam-macam, kita kada percaya. Kita lebih mempercayai Imam Jalaluddin As-Suyuti karena beliau ulama yang terdahulu dan beliau thiqah, bisa dipercaya, bisa diperpegangi oleh ulama-ulama terdahulu sampai ulama sekarang meyakini bahwa Imam Jalaluddin As-Suyuti kealimannya, kewaliannya tidak diragukan lagi. Kita umpat di situ ya. Bahkan di dalam pemaulitan batarbang kita sudah bisi dalil. Rasulullah pernah bersabda, "A'linun nikah." Umumkanlah nikah, kata Nabi. "Waf'aluhu fil masajid." Perbuatlah nikah itu di dalam masjid. Lalu Nabi menyambung sabdanya, "Wadribuhu bidduf." Pukullah tarbang untuk pernikahan itu. Maka ulama mengomentari hadis ini, inilah diantara dalil kebolehan mencatuk tarbang di dalam masjid. Mencatuk tarbang dalam masjid boleh, apalagi dalam musala, apalagi di rumah, apalagi tah timbuk. Siapa melarang? Boleh, hendak halulong habiat tah timbuk. Nah, mencatuk tarbang boleh, nyatuk tarbang. Dalilnya ada, ampun kita. Boleh kata ulama. Kadada nang melarang baca tok tarbang. Amun buhannya haram taros. Pokoknya bila musik haram.
bertaan haram, udahnya rumah irama atau haram bertaan. Apa gitar lah, biola lah, drum beatnya ada pun rumah irama haram bertaan. Ada kita ada dalil, khususan mencatok tarbang itu ada dalil yang sudah diperbolehkan oleh ulama. Bahkan Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, Sayyid Ahmad Zaini Dahlan ini mufti Syafi'iyah di kota Mekah dulu. Beliau salah satu murid daripada pengarang Aqidatul Awam, Syekh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki Al-Hasani Al-Husaini. Beliau Sayyid Ahmad Zaini Dahlan anak muridnya. Beliau berkomentar, ini mufti Syafi'iyah, orang Bahari pian, bukan orang Bayah ini. Beliau mengomentari, darbud duf inda dzikrin Nabi sallallahu alaihi wasallam mustahab, kata beliau. Memukul tarbang ketika peringatan Maulid Nabi hukumnya mustahab, disunnatkan. Apalagi kelas kita orang awam nih. Orang awam nih bila kada bertarbang kadije kawa khusyuk. Mau ada tarbang tuh lalu ada jaha hanyutnya sedikit kawaja marah rasa pakan kan kayak itu. Orang awam ini perlu bantuan supaya khusyuk, perlu bantuan untuk salawatnya khusyuk, perlu diiringi tarbang. Coba biar kada bertarbang. Awam hendak khusyuk tak? Awam tadi bang. Ya Nabi salah jadi Hawaii. Ada denang tarbang ya, tapi mau ada tarbang nak asyik begamatan. Nah, coba begamatan belajar jangan fokus hingga tarbang aja. Artinya menikmati suara tarbang, jangan belajar pian memfokuskan diri mengingat yang dipuji. Lagu lawan tarbang disesuaikan, hati mengingat kepada nang dipuji. Ini latihan. Bila kada latihan kada mau bisa. Kada mau bisa pian. Makanya masyarakat itu kan baik-baik berdiri. Ada nang berdiri siap gerak, oke aja. Ada nang berdiri berkiam sedikit bertunduk, oke aja. Ada nang amin, oke aja. Kada ada masalah. Nang salah tuh bersandar. Ambil masyarakat maaf sandar mengitik pulang ya nak marhaban oh sandar itu orang kada beadab rahat masyarakat bersandar. Makanya jar guru bahari bila ikam toh dihiga taweng duduk orang masyarakat sakilan barang pada taweng berjauh mak khawatir supaya kita nih jangan sampai termasuk orang nang kada beadab untuk Rasulullah. Orang-orang yang kasyaf, orang-orang yang dibukakan Allah Ta'ala hijab, melihat bagaimana Rasulullah hadir di acara peringatan Maulid. Kalau kita berdiri nang kayak itu kada sopan lalu hadapan Rasulullah. Orang dulu kan melihat ya kita wah ini bilang rata-rata picak. Ada kada melihat Nabi, maksudnya rata-rata picak. Picak tadi bang, kada melihat Nabi napa? Ayo orang Bahari itu yakin Rasulullah hadir, yakin benar orang Bahari. Sampai nang artinya diandaki macam-macam nih supaya dapat berkah Rasulullah. Sampai nang kisah lakatan kan, kisah lakatan bertambak, pancong tambaknya lakatan. Orang ambil berkat Rasulullah. Orang Bahari di acaraan pas asrakal mati lampu. Sallallahu ala Muhammad top lampu mati. Bekadep ngarannya bekadep betul tunjulan ada narabah seikong. Nah, biasa sudah rabah kan kada lawas ngaluarakan lampu kaum ngaluarakan lampu tarang bapak batis ada. Ya Allah, orang langsung berabut pian berabut berkah Rasulullah hadir langsung mengacak. Nah habis lakatan satambak berkat Rasulullah tuntong bukannya makan dah lakatan hanyar kai mangkat betis. Nah aja kai ndak nihat nang ini nang berikit tahu kah buhannya hendak nama luwak dia tataguk udah ndak pengen aja buhannya kisahnya gini bujuran pian ini ada kejadiannya ulun dah hendak nyambat daerahnya pokoknya daerah hulu sungai kejadiannya bujuran lah kisah orang tua nya zaman bahari lampu setrongkeng aja masih pas napaka pas acara tuh mungkin habis minyak gas kalau mati pahadangan kaum mengambilakan ini nah ada nata juramba rabah tau ya tajajak lakatan langsung habis lakatan bertambak tuh pian. Allahu Akbar. Ini bujuran. Nah, nang maksud ulun kisah tuh apa ya? Orang Bahari saking yakinnya Rasulullah hadir. Itu maksud ulun. Kadang nang ingat lakatannya tuh wara bang. Nah, orang Bahari itu yakinnya Rasulullah hadir di acara Maulid. Nah, dasar ada kisahnya nih kadang mengaradau nek bujuran. Dasar ada daerah hulu sungai kisahnya. Cuma ulun kadang nyambat hulu sungai mana? Nah, hulu sungai kan luas, termasuk Kaluah hulu sungai juga ngarannya. Nah, pokoknya luas kayak itu hulu sungai itu.
Ini ya kada juga, ada boleh disambat inisialnya. Pokoknya hulu sungai aja dah kayak itu gen. Nah itu kejadiannya masya Allah luar biasa. Orang-orang Bahari itu ingat lawan Rasulullah, yakin lawan Rasulullah. Nah begematan kita kayak itu toh, sambil menyelaraskan antara syair dan musik, hati ini diselaraskan juga dengan Nabi Muhammad SAW. Belajar begematan. Itulah makanya menyair belajar, catok tarbang belajar, supaya didengar nyaman, kawa dirasa pakan. Ini kada nang tukang syair aja nang bebaya bisa tampil, bebaya bisa, bebaya sangkut tampil, ya ini nang alih didengar rek. Udahnya nang kada paseh itu bilang binek talingan dengar. Nang kada paseh. Salalah ala Muhammad, salalah ala, salalah mana belelah, salalah. Dahnya ini binian pan rancaknya dari rajana. Minta maaf celah. Sarek kok mbah dia bulik. Mbah menyair dia mek corong pulang. Tala al badro ala. Suara tuh model kayak hawa-hawa ya gitu nah. Kada sampok ke titik akhir suara tuh. Kada nahap kayak itu bersuara. Tala al ya Pak. Udahnya nang benyanyi salawat badar tuh pian. Ulun seorang nih sakit paparutan maret tatawa. Salawat badar maka mamik curong. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Habibillah. Coba dibujuri begematan pianai begematan sebelum tampil dibujuri begematan supaya bacaan kita tuh nahap nyaman rasap kan kayak itu. Jangan beumuran salah, jangan tahun ini salah tahun dudi kada boleh salah lagi. Belajar dari pengalaman kan kayak itu orang. Nah paseh bacaannya, lagunya pulang dicari yang syahdu, yang lembut, kawa masuk ke dalam batin kayak itu lagunya. Jangan cari lagu nih habis dijiplak beretaan. Menjiplak lagu dangdut boleh, lagu Roger boleh, asal lagunya nih masih dalam takbab sopan santunnya ada. Contoh lagu sakit gigi Megazet boleh dijiplak lagu maulid. Nil nabihi tulal mada nasran ala kulli aida, nasran ala kulli aida, ya suruna ayyuftada. Masih lembut nadanya, lebih baik sakit gigi kan timbangannya kayak itulah. Boleh dijiplak tapi lagunya masih lembut, kada apa-apa, masih ada sopan santunnya lagunya. Lagu duda misalnya, baru sekarang jiplak kayak Rasulullah, ya Rasulullah salamun alaik, boleh aja, masih ada bagus-bagusnya. Lagu menunggu misalnya, inna habibal mustafa dzurafati wa duwafa, kan masih lembut. Yang ini ulun pernah tetamu, ini ulun seorang penceramahnya. Ulun seorang nambah ceramah hendak sarek ti hanyar datang ke benua orang. Ada wani besi sipak ke benua orang. Karena ya ini hatakan apa? Lagunya apa ya? Si Malakama. Pemulaan bang lagu sepohon kayu daunnya rindang gitu. Nang ya Rasulullah salamun alaik. Bagus mukaannya. Sekali Rabbi pampa'na ubah. Lagu si Malakama tadi Rabbi pampa'na bibarkatihim wahdinal husna bihormatihim. Bagus lah lagi lagunya. Ada lah lagi ingat Rasulullah, wara lucuan jadinya. Jangan jolan mun lagu nang si Malakama jangan dibuat ke lagu maulid, jadinya maulah orang tatawaan. Tadi ada lagi ingat Rasulullah, nah ada lucuan aja lagi. Abisam, ada ingat lagi di Nabi. Untung aja pang lagu maulid jaka adzan kaum kayak itu tumbur alam. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Oi, jaran di tanah. Jar mahir jurang. Itu mau di sini kira ada nang bawakan talu tambuk nawak gitu.
mual bener jurang lagu nak itu. Banyaknya lagu-lagu nang bagus-bagus, lagu Bayati, Husaini, Nahawan, Jiharkah, banyaknya lagu-lagu nang kayak itu bagusnya dibawa ke adzan. Ini lagu nang alih orang kekurangan lagu. Nah makanya belajar kan, hendak memuji Rasulullah tuh belajar supaya nyaman mararasukakan hati lawan Rasulullah. Nah ini tadi mengenai komentar ulama mengenai peringatan Maulid yang kita adakan khususan di bulan Rabiul Awal. Ini hanya mukadimahnya pian. Belum isinya lagi. Ini mukadimahnya hanya. Jadi kada kau ampeh belum. Hanya mukadimah eta. Hadirin sekalian rahimakumullah. Inti daripada kita mengingat Rasulullah, bagaimana kita bisa menjadikan beliau sebagai uswatun hasanah, sebagai teladan dalam kehidupan kita. Karena hadirnya Rasulullah ke alam dunia tujuannya adalah liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak. Maka akhlak yang sempurna, paling sempurna sudah ada pada diri Nabi Muhammad, tinggal kita mencontoh atau meneladaninya. Nah sekarang kita akan kaji sebagian daripada akhlaknya Nabi SAW. Apa akhlaknya Nabi? Di antaranya, Nabi adalah orang yang paling nomor satu memegang prinsip persatuan dan kesatuan. Nabi orang yang berada di garda terdepan membela persatuan dan kesatuan di tengah-tengah umat. Nang ujar panitia tadi, ujar PLT kita kan, gotong royong ini dipertahankan. Nah, gotong royong ini bagian daripada persatuan dan kesatuan. Yang mencontohkan membela persatuan dan kesatuan itu Nabi kita. Bagaimana contohnya? Dulu diceritakan saat umur Nabi kita 35 tahun. Belum jadi Nabi, belum dilantik jadi Rasul. 35 umur Sidin. Kalau Habib Rizik menulis dalam syair beliau, di umur ke-30 mempersatukan bangsa, saat peletakan batu Hajar Aswad mulia. Di saat umur beliau ke-30, tepatnya 35. Umur Nabi 35 tahun, di situ terjadi rehab kepada Baitullah. Baitullah itu direhab, diperbaiki. Saat perbaikan Baitullah, Hajar Aswad dikeluarkan dari Baitullah. Dikeluarkan karena untuk rehab. Dikeluarkan itu. Nah, tatkala rehab Baitullah hampir selesai, orang-orang di Arab situ debat. Apa perdebatan mereka? Mereka berdebat, aku yang berhak meletakkan Hajar Aswad. 4 kepala suku mereka mengklaim. Nah, ngertilah mengklaim tuh ya. Mengklaim ini mendakwa diri. Mereka masing-masing mengaku kami yang berhak, kami yang berhak, kami yang berhak, kami yang berhak. Ujar bubuhan kaumnya di situ kan. Sampai hendak terjadi pertumpahan darah. Sampai hendak bakalahian pian. Aku je nama anda Hajar Aswad, kade je sekong kami. Kamu kada berhak, kami yang berhak. Mana tampar nek sekong nek. Bantem kita aja sekong kan modelnya nih. Sampai hendak terjadi perang saudara. Nabi melihat itu tangan. Wahai kaumku semuanya, dengarkan kata-kata saya. Nah, jebuhannya dengarkan Muhammad Bapandir. Kenapa Nabi maka didengarkan di kaumnya? Karena mulai lagi halus Nabi diberi gelar Al-Amin, orang yang kawa dipercaya. Maka tatkala Rasulullah Bapandir, orang semuanya mendengarkan ucapan Nabi. Nabi berucap, aku nyuruh usul ya Nabi. Kayak apa? Kita adakan sayembara. Siapa esok nang tadahulu datang ke Masjidil Haram, itu yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Kayak apa berataan? Akurkah? Akur ya. Karena nang Bapandir Rasulullah. Berataan akur, berataan ketujuh. Akur, kami ketujuh banget Muhammad Taib pendapat ikam. Ya Nabi, esok berdahuluan. Siapa pendahuluannya datang, itu nang berhak. Jadi jebuhannya, bulikan masing-masing kan ke rumah. Masing-masing nyusun rencana. Aku malam ini jam sano datang. Aku jam sano kena turun ke Masjidil Haram. Singkat cerita, bubuhan 4 kepala suku tadi berdahuluan datang ke Masjidil Haram. Ternyata bayam buhannya datang, Nabi Muhammad sudah mencungkung di Masjidil Haram. Nah, jabuhannya iya. Muhammad menangnya gini, kalah dari kita beradaan. 4 kepala suku ranai.
Ranai, 4 buhan mekel nih beempet, ranai mekel. Ngerti lah mekel. Kepala desa tuh mekel kami nyambat. Pembekal, orang keluar mekel. Itu. 4 pembekal ranai. Karena melihat Nabi Muhammad ada di situ. Nah, jawabannya Muhammad sudah menangnya. Sesuai dengan perjanjian, berarti Muhammad yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Tapi lihat kejeniusan Rasulullah, kepintaran Rasulullah dalam mempersatukan umat. Lihat biar. Setelah Nabi memang orang yang berhak meletakkan Hajar Aswad, Nabi mengulur sorban yang ada di bahu beliau. Rasulullah berselendang. Tatkala itu diulur Nabi selendang, dipanggil Nabi 4 pembekal tadi. Pembekal. Sini berdataan. 4 pembekal tadi disuruh Nabi mengikuti buncu-buncu selendang Nabi. Kan selendangnya segi 4. Jadi 4 buncu itu dipingkuti oleh pembekal-pembekal zaman itu. Lalu Nabi mengangkat Hajar Aswad, diandak Nabi di tengahan kain tadi. Angkat ya Nabi. Masing-masing kepala suku itu merasa termuliakan, merasa dihargai. Ini hebatnya, jeniusnya akal Nabi kita SAW. Maka diangkat bersamaan sampai mendekati Baitullah, baru Nabi mengangkat dengan tangan beliau yang mulia. Tangan Nabi mengangkat, dimasukkan Nabi ke dalam Baitullah. Akhirnya semuaan suku bersatu. Lihat, ini akhlak Rasulullah. Bagaimana Nabi mempersatukan umat yang hampir berpecah belah zaman itu. Ini harus kita tiru. Kita jadi kaum muslimin jangan berpecah belah. Cukup nang pecah belah tuh gayung, ember, bubuhan calong, cumong. Ngertilah calong. Calong tuh cecabuk mandi. Calong bahasa kami. Mon matan calong lain pulang. Calong tuh cuci bok. Amun cumong ada lagi di Kalawata. Cumong tuh ya wadah sabun weng. Nah itu cumong kami nyambat. Ulah harang besuhan rajan. Ambilkan cumong aja. Cumong kami nyambat. Di bahasa Kalwa diantaranya itu perlu juga bukan pian tahu kan. Sama panyo tadi panyo. Panyo itu bahasa Kalwa aja panyo. Plastik kan nih perlu dipakai itu. Panyo bahasa orang tua. Jadi kena bila disangui panitia, panyo ada ke panyo tak? Pesan buat gangan. Jangan lagi kantong kresek, kantong plastik, panyo pulang kita. Orang Jawa udah ngerti panyo, kiranya kawan kukura. Panyo. Unik juga bang, bahasanya panyo. Ya pak, kira ya kawannya kukura kan panyo tuh. Orang Toha Bahari bahasa kayak itu, panyo ya. Nah, jadi kita nih hidup harus bisa mempersatukan bangsa, mempersatukan umat Islam khususan. Jangan bercerai-berai biar. Sakit hati kita melihat kalau kaum muslimin berpecah belah. Sakit hati. Apalagi yang lebih miris itu kita melihat, ya Allah, beda majelis bakalahi. Seikung mengklaim guru kami naharat. Murid memuji guru itu satu kewajiban. Tapi ingat, tatkala kita memuji guru kita, jangan menghina guru orang lain. Itu rumus pian. Kalau kita menghina guru orang lain, kada mustahil muntung orang lain menghina lawan guru kita. Akhirnya terjadi perkelahian. Majelis banyak bagus lagi syiar Rasulullah tersebar. Tapi ingat, persatuan dijaga. Ini beda majelis kada baruaan. Napa? Beda majelis kada baruaan kayak apa kisahnya? Aneh loh. Siapa malah jari? Guru kami aja malah jari. Oh, berarti gurunya begempiran kok. Begempiran lawan setan ngarannya. Apa besuruh orang kada baruaan? Sedangkan Rasulullah menyuruh untuk berdamai. Orang ada cekcok disuruh berdamai. Kita lah nyuruh orang bakalahi. Wallahubillahi min dalik. Makanya syukur hari ini kita melihat guru-guru kita berkumpulan. Bersatu, nyaman melihat tuan guru berkumpulan nih. Orang-orang nang hendak merusak kita itu berpikir 10 kali. Kenapa tuan gurunya kecungkungan? Dua nih orang. Amun nang gurunya masing-masing mengayoh, aja saya kau nyaman dipukah buhannya nih. Itu nya bila bersatu nih lapah orang mahantam pian. Sabilah bilah lidi nyaman kada dipukah. Nyaman, tapi bila lidi itu kayak pagelangan kumpulannya, nyaman kada dipukah. Kada kawa lagi sulit pian memukah. Kecuali pian ambilakan parang pian cancang hanyaran. Mun dipukah aja kada kawa. Ini simbol persatuan. Al-ittihadu quwwatun. Bersatu itu kuat. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kan kayak itu pepatahnya.
Nah, jangan di macam-macami. Bersatu kita teguh, habis cerai kawin lagi. Nah, ini lain urusan gitu. Bersatu kita, bersatu. Orang Islam ini kalau sudah bersatu, musuh berpikir biar anak mahantan. Jangan sampai beda sedikit permasalahan berpecah belah. Lihat imam madhab na empat itu. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Pendapat-pendapat mereka jarang ada yang sama. Jarang, ada aja, cuma jarang. Contohnya baca Fatihah aja. Imam Hanafi, kalau khilaf guru-guru bujurakan ulun. Imam Hanafi mengatakan Bismillahirrahmanirrahim itu bukan surah Fatihah, tapi dibaca harus bagamat. Ujar Imam Malik, Bismillah itu dasar lain surah Fatihah. Pokoknya baca Fatihah tuh kada ada bismillahan, langsung aja alhamdulillah. Itu Imam Malik. Ujar Imam Syafi'i kada, bismillah itu termasuk ayat. Bila sumbah yang nyaring harus dibaca nyaring bismillahnya. Ujar Imam Hambali, bismillah itu termasuk ayat tapi dibacanya begamat juga. Kalau kada khilaf kayak itu aturannya. Kan kita lihat di sini balain keempatnya. Suah lah dengar Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i bakal hai lan Imam Hambali. Desuah akur orang berataan. Desuah bakal hai. Ada kita bila balain pendapat umbe yawan bawa lagu jagau. Bila jurang kada boleh jar. Kada je seekong ada nang boleh akan jar. Apa kamu wani kah aja? Langsung bawa lagu jagau kayak apa? Jangan kita nang itu. Hukum itu banyak, apalagi fikih pian. Fikih itu kada kawa kita hendak debat, ada nang boleh kan, ada nang kada. Je seekong nang ini boleh, je seekong kada. Kayak Imam Romli dan Ibnu Hajar tuh, balain taros. Kadi je sama pendapat. Jarang sama berdua tuh pendapat. Padahal sama pada alim, madhabnya sama pada Syafi'i, tapi balain. Suah lambuhan sidin bakalahi. Ada kita hanya berbaya sedikit perbedaan umbe hendak bakalahi. Jangan kayak itu pian. Apalagi perbedaan masalah dunia, jangan. Hanya berbeda untuk pencoblosan bakalahian. Aku dukung bekal nomor 2. Aku jesekong nomor 4. Nomor 2 lah nomor 4 tasarah hayam masing-masing. Kayaknya ianya besaong hari hanya. Hayam nomor 2 kan nomor 3 nomor 1 nomor 4 karena menang terserah kalah menang itu biasa. Yang penting niat mencalonkan diri ingin menjadi yang terbaik di tengah-tengah masyarakat. Itu niatnya. Mun niatnya udah jahat doakan udahan kalah. Pokoknya aku calon nih cobakan habis tuh bubuhan nang ada kawar mangaur tuh kurumbek berataan. Ini niatnya kada baik sudah. Jangan baru rumbek awahnya datang baru rumbek mudial. Ngalih pian, jangan gitu, niat baik-baik. Ya Allah, ulun niat mencalonkan diri jadi pembakal. Mudahan ulun kawa menolongi umat Rasulullah. Kawa ulun menyenangkan hati masyarakat. Mudahan berkat jabatan ulun pian berikan ulun kawa ini wasilah ulun menuju surga. Kayak itu niat. Insya Allah pian niat nang baik mendatangkan kebaikan juga. Nah, nang mendukung nih pulang, jangan bakal hiat. Nah, mendukung ini kadang-kadang mendukung bakal hebat dulu. Aku jurang ampun kok hayamku nomor 2. Oh udah tahu aja sih kok nomor 3 ampun kok. 2 ke 3 kata sarah mana nak jucok kan kayak itu. Masing-masing jangan bakal hayam. Ada kisah bahari. Kisah. Ada pulang kisah nak keluarna. 2 laki bini pian. Maka 2 laki bini kada mau bersatu. 2 laki bini ini bakal hai jagoian. Gara-gara babida partai. Partai aja berbeda. Ini minta maaf lah mau ada yang tak buat di sama partainya. Kebetulan kisahnya memang kayak ini. Yang bini umpat PBB, Partai Bulan Bintang. Nyalaki umpat PDIP, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, anak buah Nini Mega. Nyalaki umpat PDI, nyembini PBB. Baru jauh aja berdua nih. Kadang mau aku sampai di rumah berarangutan. Akhirnya hari malam mau nyalaki katik nyalaki kilometer takut katik nyalaki mati sealaman lampu apa aja nyambini abah mau maka bakal dek malam ini kita kan usah bala lampuan aja nyalaki bulan wan bintang tarang usah bala lampuan oh aja nyambini nyinggung rupanya lah oke aja nyambini ku bales kena abah mau cobakan karena ku bales kena. Singkat cerita, guringan sama laman bemati lampu biar. Gara-gara bulan bintang tarang tadi bang.
kadusah belampuan kita nyalake bulan ada lawan bintang kadusah belampuan. Subuh nyalaki turun kalanggar, biasanya bulik di langgar bawah tutudung sudah ada nasi kuning. Hari itu nyambini turun ke padang tagah bawa harip maharip kumpai. Anda nyambini buah tutudung kumpai dalam pipiringan. Datang nyalaki datang di langgar mau menyulungkan tutudung. Napa nek rajin nasi kuning? Napa maka kumpai? Dia nyambini. Mulai pabila abah mau kerbau banteng makan nasi. Mulai pabila banteng tuh bapak mulai kumpai makanannya. Jenya laki bales orang leh. Artinya bebalasan. Apok liur jenya bini. Ada usah lagi makan nasi kumpai itu jadi makan lagi. Tiwas 4 banteng situ jadi jenya bini. Ini kisah 2 laki bini kada baakuran gara-gara beda partai. Yang ulun kehendaki kita jangan kayak itu. Urusan perbedaan di luar boleh, di dalam tetap bersatu. Urusan di luar silahkan berbeda pilihan, di langgar tetap bersatu, berjamaah tetap betatai. Ini gara-gara beda pilihan berjamaah balik. Lihat kawan milih nomor 2, awak nomor 4 balik sekalinya kada tatai. Ini ngarannya rusak sudah hati, rusak. Jaga persatuan dan kesatuan. Jangan gara-gara dunia berpecah belah, ya. Jangan, bersatulah kita, bersatu kita kuat. Makanya Allah Ta'ala menciptakan jari kita 5. Ini ada filosofinya, biar. Nah kalau 2 jari kayak ini aja mengikuti mikrofon, nahap lah. Ini cuci ruko nek. 2 jari nang kene. Tapi kalau jari kita bersatu kalimanya mengikuti mikrofon, nahap kada? Nahap. Kuat pegangannya. Karena ini bersatu. Mun 2 jari kayak ini lain. Nah kalau nang 5 nih di benua mau bersatu, insya Allah benua kita maju, makmur, nyaman biar. 5 komponen. 1 al-ibham, ibu jari. Siapa ibu jari? Filosofinya kal umara, seperti para pemimpin. Di benua harus ada pemimpin. Bila kada ada pemimpin ngalih beurusan. Bila kada ada pemimpin hukum rimba bisa terjadi. Karena ada pemimpin nyaman kita. Ada kesalahan nang kayak ini ada nang manangahi kan pemimpin babnya. Amun pemimpin kadada pian lapah tuh Bang. Siapa nang kuat itu nama nang. Tapi karena pemimpin ada, pemimpin ini bisa menjadi penengah. Bahkan Dr. Idham Khalid pernah berkata, sejahat-jahatnya pemimpin masih lebih baik ketimbang tidak ada pemimpin. Pemimpin itu jahat masih lebih baik ketimbang benua tuh kadada pemimpin. Kalau pemimpinnya kadada sama sekali lebih parah daripada adanya pemimpin jahat ya. Selama ada pemimpin masih ada nyaman-nyamannya kita. Masih kawa mengadu, masih kawa untuk minta perlindungan karena ada pemimpin. Nah, cuma yang kita harapkan itu pemimpin ini supaya nang jadi ini orang yang adil, yang memperhatikan kepada nasib rakyat dan masyarakat. Itu yang dikehendaki. Harus ada pemimpin di benua, harus ada. Kan nyaman ada pemimpin nih. Ada urusan pembunuhan kita atar lawan pemimpin kan kayak itu. Kada mau nih ada orang membunuh kita langsung main hakim sendiri. Ini namanya melanggar konstitusi Pancasila. Wah iya, ada juga konstitusinya nih. Mana pengerti juga nyambut wara konstitusi gitu. Ini ada hukumnya. Orang membunuh pasalnya karena pasal berapa? Oh 338 ayat 2 KUHP. Itu hukuman paling dikit 5 tahun penjara. Kan nyaman, ada aturan dari pemimpin. Pasal 338. Yalah, ingatlah pian. Pasal pembunuhan tuh pasal 338 ayat 2 KUHP. Bujur kah ada kah? Ada dengan tahunnya. Nah. Ulun jadi tahu tuh nonton film Rhoma Irama. Film Rhoma Irama ada film Begadang. Film Begadang. Kan Rhoma Irama gawinnya begadang aja saban malam. Itu nang film nang ada lagu apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu. Itu Rhoma Irama begadang dan malam gawiannya. Sampai suatu malam Rhoma Irama begadang, tiba-tiba dengar bibinian baku ciak. Bibinian ini dibunuh orang, dirampok orang. Rhoma Irama menolongi. Pas Rhoma Irama menolong, orang memergoki.
pas dituduh Rhoma Irama na membunuh. Dada aja Rhoma Irama tatap orang kada yakin karena tangan Rhoma Irama berdarah. Gara-gara menolong bibini tadi, akhirnya Rhoma Irama masuk penjara. Nah ulun ingat tuh pas hakimnya mengatok palo tuh nah. Jadi ulun ingat menghukum dia Rhoma Irama aja dengan hukuman penjara karena melanggar pasal 338 ayat 2 KUHP dengan hukuman penjara 5 tahun potong masa tahanan. Tok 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 tok. Ulun ingat sampai wahine. Pian kada caya buka YouTube situ, kada caya. Buktikan bujurkah kada kah ucapan ulun ni. Ulun ingat sampai wahine. Film begadang tuh. Mau hendak debat film Rhoma Irama, ulun melawannya. Film apapun ulun hafal insyaallah. Kesatria bergitar tahu ulun filmnya. Jaka suara tahu, melodi cinta tahu. Melodi cinta kan 3 anunya nih. Anu Pak musuhnya Buhan Herman lan Bunang. Binian Rhoma Irama Rika Rahim karenanya. Anu Rhoma Irama nang rem motor Rhoma Irama diulahnya blong, lu tagulung Rhoma Irama kan. Pada tagulung pada gandrang Rhoma Irama mati, dia jadi kawin jadi karahim ngene. Nang menggaduh Rhoma Irama ya Budiah ngarannya. Atau di Lan Haji Alwi kan di hutan itu. Kisahnya Bahari itu. Ujung-ujungnya datang juga Rhoma Irama. Bayah hendak dinikahkan kan oleh pengulo. Aku nikahkan Rika Rahim dengan saudara Rhoma. Jadi Rika Rahim melihat pas Rhoma Irama aja datang. Rhoma aja. Langsung lagi dinikahkan dengan Rhoma Irama orang. Imbah itu lalu filmnya bersambung Badai di Awal Bahagia judulnya. Tersambungan melodi cinta. Rhoma Irama berenang ya anaknya diculik oleh Bubuhan Herman wan Bunang. Nyimbah masuk penjara balas dendamnya. Ya diculik. Nah itu manakib Rhoma Irama entah. Hendak manjangi kisahnya apa panjangan banyak. Hanya mau hendak bagi kisah Rhoma Irama di rumah aja kena hendak bagi kisah. Ini penggemar Rhoma Irama ini. Ya tambah baik juga lah penggemar Rhoma Irama daripada penggemar siapa nang guyang itik itu. Baik nang penggemar Rhoma Irama ada juga nang dakwahnya saya ikat ya lah. Nah kembali ke kisah tadi. Jadi ada kampung tuh harus al-umara pemimpin. 2 harus ada as-sababah jari telunjuk. Siapa jari telunjuk? Kal aghniya seperti orang-orang sugih. Di kampung tuh harus ada orang sugih. Mau miskin sealaman kada rame. Kemana anda berhutang mau miskin beritaan. Ayo bapak. Miskin sekampungan kada rame kisahnya. Harus ada di kampung tuh nang sugih. Nah orang sugih ini diumpamakan telunjuk karena gawian orang sugih nunjuk. Ini namanya tunjuk dia orang sugih jana. Angkat tangan kita orang sugih. Nang kada berduit jangan coba-coba. Oi, jangan tangan kita. Hah, jebuhannya kada bopah juga. Jangan coba-coba nunjuk pian. Nang nunjuk ni orang sugih. Nang tunjuk ricok-ricok tunjuk ni orang sugih. Nah, agnia orang sugih harus ada di kampung. Tapi nang dikehendaki sugihnya tuh pemurah. Itu nanti dikehendaki jangan sugih pemalar. Apalagi sawat sugih syuh. Syuh itu alahan pada bakhil. Bakhil ini pamalar lawan orang. Kalau syuh pamalarnya lawan orang pamalar, lawan keluarga pamalar, diri sendiri pun dipalarkannya. Ini syuh ngarannya. Ada orang sugih kayak itu mah pun cari ada. Cari ada toh. Baju hakun ja hari raya hakun ja baju rundep tulisannya di belakang. Awak orang sugih baju rundep sekali semprot langsung mati aja. Hakun aja baju ngintok duit betabala di rumah. Ini orang sugih dibungulani dunia ngarannya. Kita jangan kayak itu. Ada nah orang sugih la ilaha illallah makan hari-hari iwak karing. Jaka pang iwak karing mahal. Iwak karing nang sapat pagetan bolang gulunya. Itu nah ditukar. La ilaha illallah liur mancikok hendak makan ayam panggang kada wani nukar. Padahal duit batabala buah ranjang. Kada wani nukar. Ini orang dibungulani dunia ngarannya. Nang dikahandaki sugih di sini ada di benua orangnya sosial ya. Di wadah kami itu ada orang sugih. Sidin imbah abah Sidin mati, Sidin dapat warisan emas 9 kilo. 9 kilo kedencaan warisannya 9 kilo. Bujuran gini kayak aku berdusta. Muha bilang kayak kena caya lalu. Bujuran kisahnya. Nah 9 kilo dapat warisan. Abahnya liwar sugihnya.
Imbah dapat warisan 9 kilo emas, sidin tapa bini pulang lawan anak orang sugih. Double. Ini jurang nasib nek, manang di nasib yang ini nek. Nah, sekolah sidin kada. Sekolah kada betital kada, cuma nasib manang. Nah, sidin imbah itu babini lah orang sugih. Sekalinya bayam mintuha hendak mati, jar mintuha berucap, anakku berataan hartani ku unjuk wanika maja. Habis diluruk pula sugih sidin. Tapi orangnya sugih di Banua, ya Allah, urusan agama pasti di garda terdepan. Bila sidin melihat langgar kada talah, cari sidin panitianya. Ini napa nang parlo? Pon, nggih, masya Allah, nggih, alhamdulillah, luar biasa. Mengkawa ulun kawinakan. Gayaan, ya pak, emang biniku nihan di YouTube habisam. Bagayaan jolan, bagayaan. Bagaya tapi bujuran, jadi Mustafa kayak apa? Kayak apa kisahnya bagaya tapi bujuran, kayak apa? Menggeh, alhamdulillah, menggeh. Banyak balu-balu, iya pak. Jadi sidin tuh bila nihat kayak itu langgar nih masih belum talah, takut nih sidin. Mana panitianya? Apa kabar ji panitia? Napa nih nang diperluakan? Oh anu ji, nang ini. Berapa kira-kira duitnya? 200 juta, aku 100 juta ya sidin. Kayak itu sidin pasti paling kada separuh dari nang diperluakan orang. Kayak itu sidin nyumbang. Dulu ada kita punya kakak kita, guru, tuan guru, maulah majelis. Itu kada kawan nukar apa namanya wasi, kada kawan nukar wasinya. Itu sampai beliau, guru, pian perlu wasi berapa? Sekian ratus bilah jar guru tadi. Semuanya sidin nukarakan. Semuanya sidin, masya Allah pian, luar biasa pemurahnya. Ada orang barihap total langgar di kampung kelahiran sidin. Jebuhannya rakai kakada kah? Rakai aja sidin. Pokoknya bila sidin wani bocap nyuruh marakai itu sidin wani bangunakan. Nang kita nih wani mau ucap berakai wara, rakai aja apa-apa aja. Menepang datangnya nyumbang duitnya. Ngaleh bener. Ada sidin kada rakai aja sidin. Aku 300 juta berdahulu. Rakai itu sidin. Rakai aja sidin. 300 juta aku berdahulu. Pan sidin nangar sidin 300 juta, kami berkumpulan aku 50 Jasekong aku 50 bertiga sapupuannya tah 200, sakaluargaan buhannya 450 dah. Diperkirakan dananya cuma misalnya parak semiliar, sedikit aja lagi masyarakat cariakan. Sisanya jasidin kena bila ada pulang bepadah aja. Pokoknya aku seitu lu bertanam. Nyamannya nang kayak ini di kampung ada. Ini sanuhan ada sugih bilang beitung benar. Ada nang orang hendak memintaan gesan maulid bercatatan nah. Lihat pang aja catatannya aja. Jangan sugih nih. Teh 20 aku 15 gin aja. Dikira nang tukang pintai pacang 50. Sakanya 15 parak hajawan 20 aja 15 tuh aja. La ilaha illallah, nih orang ada pintar ngarannya. Nah jangan nanti kehendaki sugih di sini, sugih nang sosial. Nih harus ada sababah. Yang ketiga di kampung ada wusto, jari tengah. Ini ngarannya jari tengah. Lain jari jihanto lain. Jari jihanto berarti nampun jari ji siapa? Hanto berarti. Ini kenyamanan ya jari hanto guru aja berarti nampun jari jihanto toh. Jari tengah. Siapa jari tengah? Kal ulama, seperti bubuhan tuan guru. Tuan guru tuh anakannya di tengahan. Kada rabah ke kiri, kada rabah ke kanan, kada kemana-mana, tapi ada di mana-mana. Tuan guru tuh kayak itu posisinya. Posisi tuan guru ada di tengah-tengah. Di kampung harus ada na'alim. Bila kada ada na'alim di kampung, bahaya pian. Ngaleh mau na'alim kada ada. Kayak apa hendak menggawi fardu kifayah mau na'alim kada ada. Buntet berataan sekampungan. Kayak apa? Menggawi fardu kifayah. Jasekong mandi kada bisa, asa beseh jasekong. Asa basah aja jarat buhannya ditampirai, kunjah buhannya di sungai. Asa basah aja buhannya apanya, kunjah di sungai ranai. Inya na'alimnya kan ada. Amun ada na'alim kan cara menggawi jenazah ini penuh dengan adab. Kan kayak itu, inya kada badab lagi jarat buhannya kunjah buhannya di sungai. Asa basah aja buhannya sahah udah. Inya nih orang alimnya kada dari Banua. Tak kumpulan bungol berataan di kampung. Kayak apa pian sembahyang berjamaah maka itu. Nah imamnya bungol, makmumnya bungol ya pak. Allahu Akbar jasidin. Jadi tikus selalu. Bes, tikus. Berenai jadi imam. Lo ada di belakang nakor. Mam, jangan pepandir sembahyang toh.
Jangan dihiga. Untung nggak aku kada bepandir. Bungol keberataan gitu ya. Bungol berataan ngarannya sama pada betul berataan. Jangan sampai terjadi di benua kita harus ada nang alim supaya nyaman kita mengaji ilmu agama, supaya kita nyaman betakun hukum agama ada nang alim. Ini wusta. Kemudian jari manis. Nah, ini ulun bisa tepah huruf bahasa Arabnya nih. Ini Ustadz Zulkifli Hinsyar Binsyar. Hinsyir. Yang ini Binsyir. Hinsyir. Hinsyar kah Hinsyir kah? Hinsyar. Ini Hinsyir nah gini Binsyar. Ya Pak Ustaz. Hinsyir pempian tadi Hinsyir bin betul. Ini bin Binsyar, jari manis Binsyar, kelingking Hinsyir itu. Ya kayak itulah sudah itu nah. Ulun bisa tanpa huruf nang dua nih nah. Asli pian tuhuk aja ulun mengatakan pasti tanpa huruf bila nyambat. Jadi jari manis tadi apa dah? Binsyar. Binsyar kasyabab, seperti para pemuda. Jari manis seperti para pemuda. Di kampung tuh harus ada nanom. Tuha sekampungan ada rame. Tuha berter ya pai. Jasa ikong berapa umur pian? 55. Jasa ikong 57. Seikong 59. Dede nang anomnya 50 berdetaan sakampungan. Kada rame pian. Harus ada nang anom di kampung tuh harus ada. Gasan apa nang anom ada generasi. Pacang mengganti nang tuha. Nang tuha kada seumuran ada pacang hilangan. Nang anom mengganti pulang. Oleh karenanya kita dituntun nang anom memuliakan nang tuha menghargai nang anom. Kayak apa caranya? Saling harga menghargai. Misal bulan Ramadan nang tuha jadi imam isya, nang anom suruh jadi imam taraweh tawages inya. Nah, jangan kita nang tuha nang kada tapi wages memaksakan kehendak. Ulun rancak tatamu dah. Nang memaksakan kehendak ujung-ujungnya hingga alam tarakai rakai juga Rakai sidin kok menggeh dah jasidin. Lalu memaksakan kehendak. Maksud ulun tuh biarlah berbagi. Isyanya kita nang tatuha, baca doanya kita biar na anu menyupir tarawihnya. Gasan apa? Melatih mental anak muda. Inya mental ini mau kada dilatih biar seumuran kada mau jadi. Ulun bahari pertama kali disuruh guru berceramah. Ujar guru, "Ya Nur, gantiakan aku ceramah." Inggih guru, karena disuruh ya sudah tulak kita. Gantiakan sidin ceramah acara kalau kada salah kuliah subuh Ramadan dulu tuh. Gantiakan sidin. Itu pemulaan mengikuti mikrofon sampai visitnya mengikuti mikrofon tatap begal mikrofon. Begal ngerti lah. Nah bejugit. Nah mikrofon bejugit. Pisit tangan mengikuti tatap nah aja. Kalau takan surangan dia pak, orang kada jadi belum mentalnya. Udahnya bibir nih pian bergerak surangan. Nah itu. Tuhuk juga ulun ma'arit mengantim supaya jangan bergerak tatap nah aja keletakan. Aneh juga ini mental belum jadi. Guru ulun pernah jadi imam surah sajadah subuh Jumat pertama kali. Itu kopiah Haji Iming tuh pacul. Kayak kopiah bapak nih kan, nah hirang kayak itu berikit di kepala. Ya jadi imam saking gugup jangan getar awak pacul kopiah nih nah. Kayak apa gesahnya mental belum jadi biar. Itu awal-awal. Maka untuk menjadikan mental rancaki malatih. Namun kada dilatih kada mau jadi biar. Kada mau jadi seumuran kada mau jadi. Jadi imam beumuran kada pacang bisa. Kada pacang mau bisa. Beumuran kada pacang bisa. Maka sampai terjadi kan di benua itu. Orang-orang kada bisa jadi imam. Imamnya nantu harajen tuh ada cuma garing. Imbah tuntung bang kada ada kamat-kamat. Lawas bang kada ada kamat. Imamnya garing. Datang seikong, ujar seikong kawak jadi imam. Datang seikong pulang, kawak jadi imam. Udah bisa aja seikong. Udah tahu caranya jadi imam. Sampai 10 tahun pulang. Dan bisanya. Datang orang hanya datang umroh. Gemis, beselindang habang. Datang. Nah, jebuhannya dicucok jadi imam nih. Hanya residin datang cucok jebuhannya jadi imam. Apa residin? Imamnya dada. Pian jadi imam. Aku udah bisa residin. Kada kawak kada bisa aja seikong. Takapit menjaga aku tampar bila kada maju ke muka. Paksa sidin maju.
Ngarannya orang lawas di Makkah berdiam ingat gaya-gaya Makkah. Sau. Apa aja saya kau nyebut sau nih di belakang. Imam nantu harjin deh suahnya sau tasarah aja saya kong sau kasalak kalimau kenapa disambatnya baramnya. Sau disambat. Akhirnya apa ada maju jadi imam. Ngaran orang kada bisa jadi imam gugup baju gamis nih beguyang beguyangan kipas angin dada tapi baju gamis nah. Orang gugup tuh biar pintar, biar hafal bisa layau. Udah kami itu layau. Sidin jadi imam, baca sabih selayau kawat duha. Nah, khairu wa abqa. Kan kayak itu aturannya. Sidin ingat sabih khairul laka minal ula. Nyambung lagi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Aja ganjil sabih sujungnya wa duha. Inya gugup, orang gugup. Sampai Sidin baca ayat Ar-Ra'ay. Ini orang gugup bahaya pian. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Belima maaminkan belima kada. Ragu-ragu nang belima hendak diaminkan ti Ar-Ra'ay mukaannya. Apa kisah sekong ngene. Ini kisah karena di kampung kada ada regenerasi, maka harus diulah di kampung ini ada yang meneruskan. Kemudian yang terakhir jari kelingking, apa tadi khinsir, jari kelingking. Kan nisa seperti binian, halus je barang aja dah, kelingking. Tapi mun sion lawan ibu jari mana manang? Kelingking ke ibu jari ke manang? Hah? Kelingking na manang. Berapa banyak para pejabat kalah dapatnya ibu-ibu. Pejabat korupsi gara-gara bininya nyuruh. Tak kau marit. Nah, gara-gara binian kalah lakian. Halus je barangnya nak kecil-kecil cabai rawit. Nek binian nek makhluk yang lemah tapi bisa mengarasakan. Ada binian. Tasarah mikir ke mana ka malayau situ. Ulun medahkan warai binian nek makhluk lemah tapi bisa mengarasakan. Maksudnya bisa mengarasi laki. Maulah laki baik mau, mengarasi laki jahat mau. Pian jenyam bini bila masih hendak babinilan ulun sediakan duit 2M. Bila kada ulun minta talak 3 pian. Ngarannya lakinya sayang, kayak apa ulun cari duit 2M? Banyaknya proyek. Tilap duitnya. Akhirnya lakinya korupsi. Gara-gara bininya mengarasi untuk berbuat jahat. Mau juga bibinian ini mengarasi laki untuk berbuat baik? Mau. Abahnya kalanggar kada kah? Aku kuler aja laki. Awas bila kada kelanggar, kada beri jatah. Makanya laki hendak nih. Ayo aja laki aku kelanggar ha. Ini ngarannya mengarasi untuk kebaikan. Halus aja barangnya tapi karas. Nah, ini nang 5 nih bila mau bersatu di Banua jamin maju pian. Ada pejabat, ada orang sugih, ada tuan guru, ada anak muda, ada bibinian. Binian tuh harus ada di kampung. Mun lajuk sakampungan kada rame. Lakian berarti kada rame, harus ada biniannya. Nah, maka bila 5 komponen ini bersatu, jamin benua tuh maju. Contohnya acara hari ini. Acara hari ini dihadiri oleh ulama. Menyumbangkan hartanya. Ada dihadiri oleh para pejabat yang merestui akan acara ini. Jika pejabat melarang, kada kawa kita. Kada kawa aja pejabat bacaraan. Kita masih dalam keadaan pandemi. Nah, parai dijadi acaraan. Untung para pejabat ada anak muda pulang di sini, siap anak muda gotong royong, menggini itu dan ini macam-macam. Ada binian nang bau ulah, mau sukses acara karena nang 5 nih bersatu. Demikian pula untuk dakwah. Dakwah pun kayak itu. Semua apapun 5 nih bila mau bersatu, jamin pasti mendapatkan hasil yang sangat memuaskan. Nah, maksud daripada ulun tadi, kesimpulannya turutilah sifat Rasulullah yang selalu mengedepankan persatuan dan kesatuan. Jangan sampai kita kaum muslimin berpecah belah. Jadi kesimpulan tausiah yang ulun sampaikan pada hari ini, 1, kita tadi telah mengetahui dalil akan kebenaran acara maulid yang kita selenggarakan. 2, kita harus mencontoh akhlak Nabi, yaitu menjaga persatuan dan kesatuan. Itulah intisari daripada ceramah yang ulun sampaikan dalam kesempatan hari ini. Mudah-mudahan bisa difahami, bisa diamalkan, dan mudah-mudahan majelis hari ini menjadi wasilah
wasilah pelebur dosa-dosa kita, menjadi wasilah kita mendapat syafaatnya Rasulullah, menjadi wasilah kabul segala hajat kita, menjadi wasilah kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Dan mudah-mudahan majlis hari ini menjadi wasilah kita bisa memandang wajah mulianya Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta redha, minta halal ulun wan pian-pian barataan khususan lawan guru-guru Tuhan yang berhadir. Ulun minta redha, minta halal wan pian barataan.